Un bore roedd Wil yn gwneud gwialen bysgota gyda llinyn edafedd a hoelen gam. Fe alwodd ei fam. Hei, cwac bach, tyd yma. Gwac o'r gora. Cuddiodd y wialen o dan y gwely a mynd lawr. Roedd Martha wedi dweud nad oedd o byth i fynd i Lyn y Felin ers y tro glychodd yr hogyn wlyb domen wrth chwarae sbonc llyffant. A phetai hi'n gweld y wialen mi fydde'n siŵr o gael sterics. O, cwac bach, mi dwi am i ti fynd ar neges i dŷ Mari Pickles ar unwaith. Syrthiodd wyneb Wil. Gwag, oes rhaid i mi? Mi dwi di addo cwrdd â'r hogia. O, twt twt, mi fydd digon o amser gen ti ar ôl gwneud y neges ac mi gei di rhywbeth da i fyta gen i wedyn. Cododd calon Wil a rhuthrodd allan. Pwy oedd yn digwydd dod i'w gyfarfod ond i ffrindiau, ac roedd gwialen bysgota a rhwyd gan bob un. Gobl gobl, Wil, medde Ifan. Ble mae dy wialen di? Gwag! O dan y gwely. Mi dwi'n gorfod mynd ar neges i'r pentre. Ewch chi ymlaen ac mi ddo i ar y hola chi. I lawr i'r pentre aeth Wil, heibio i siop Mister Pugh siop bob dim, troi wrth gongl tŷ Owi Plismon ac yna i fwthyn Mari Pickles. Gwag! Mari Pickles, mam isio chi ddwad i de pnawn heddiw a mae'n mynd i neud teisen falwod os dewch chi. Ddowch chi? Wel wir, diolch yn fawr, mi ddoi. Tudur tŷ gael tamed. Ond roedd Wil wedi mynd mor gyflym fel y bu bron iddo daro Owi Plismon. Ebychodd Owi. Ond erbyn iddo gael ei wynt roedd Wil yn diflannu yn y pellter. Pan gyrhaeddodd adre roedd Martha'n cychwyn allan i'r cefn. O mam! Mari Pickles yn deud diolch a mae am ddwad y pnawn ma. Wel da iawn, Wil. Mae tocyn o deisen Brigenwer ar y bwr i ti am fod o'n hogyn da. Diolch, mam! A brysiodd hi nôl y wialen. Ond sut allai fynd allan o'r tŷ heb i'w fam wybod? Fel roedd o'n meddwl beth i'w wneud, fe glywodd, Wil! Wil! Gobl, gobl! Wyt ti'n dod efo ni neu beidio? Gwag ydw! Ac yna, cyn i neb ddweud gair arall, cydiodd yn y wialen bysgota a rhoi naid allan drwy'r ffenestr. Hei, paid! gwaeddodd Sioni. Ond roedd hi'n rhy hwyr. Dyma fo'n plymio'n syth lawr i'r twb golchi. Ac yna mi gaeodd ei geg rhag i fwy o'r sebon fynd i lawr i wddw. Pan welodd Martha bu bron iddi gael haint. Wil, tut, tut! O, cenna bach drwg! Be ti'n neud yn fanna? A galwodd ar ei dad i ddod allan i'w olchi'n lân o dan y pwmp. Ras amos y Dafydd, medde Wmffra pan welodd o Wil yn sebon drosto. Ac mi bwmpiodd a phwmpiodd nes bod Wil yn wlypach hyd yn oed nag oedd o cyn hynny. Ac mi aeth Martha ag o i'r gegin i sychu a'i anfon i'r gwely am weddill y dydd rhag ofn iddo ddal annwyd, a rhoi llond llwy gawl o sebon meddal o'i lamp a huddug iddo. Felly aeth Wil Cwac Cwac druan ddim i bysgota'r bore hwnnw wedi'r cyfan. Gwa!